个预备，手抓好，准备出发哦。 Cái này bình thường đấy nhỉ? Ừ. Không cao lắm nhỉ? Ừ, cái này là bình thường rồi. Mát đi. Cao lên rồi. ໄອ້ວິທີເອງ ໂອ້ຍ. Phê chưa? Phê chưa? Rồi. Ừ.